Posłuchajcie, Rostomili jako ciotka Chmielka chowali liwy, gęsi. Jak macie to wyrządzani radzi, po naszemu to mi dajcie lajka, dajcie mi suba. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Jako dzisiaj se wspominą, że dycki jak my jechali, lebo szli na wszczywę do ciotki Chmielki, to przed chałupą na miedzy drepsiły liwy. A gor terazy mi to jakoś ich do głowy lezie. I to z tego, że je taki święto świętego Marcina, a przez cały listopad się dało liwy. Bo pod koniec roku już były szumne, takowne na zabici. U ciotki od jora aż do jesieni sety liwy szpacerowały po miedzach, a po zogrodzie. Najprzód jak były małe, to se drepsiły po placu. Taki białe pierunki, bardzo ich nie było od ziemi widać, ale dycki się dzierżały kupy, jako wojoki, a już od maluczkiego się na cudzego szpat nie dziwały. Ciotka prawili na nich pile. Potem nie skorzy, jak już były większe, to ich ciotka puszczali a i na stow, co był kole chałupy, co by się kapkę wyczochrały. Czym były większe, to robiły większy krawal, a potrzebowały więcej placu na miedzy. Żrać to fes chciało, tuż okrom trowy, a chroboków na miedzy, cisły do siebie jeszcze obili, a wszystko, co się im ciepło na plac, a i ziemnioki, co zbyły z obiadu. Wiecie, jak tela białych wielkucnych wojoków wlazło na plac, to a i kokot z kaczorem i musiał z cesty zejść, bo się kapkę boli. A liwy, jak już były wielki, to dycki kany zaszły, to ty głowy na chyrtuniach dźwigały do wyrchu, a wyrządzały se pospołu rzeczom, co ją ony poradziły spokopić. Wiecie, ciotka ich jak chowali liwy, to kupa roków nie mieli psa. Żech się spytał ujca Chmiela, czemu, to mi wyłożył, a rzekł, że kany są liwy, kole chałupy, tak psa aspoň przez dzień nie trzeja, bo te liwy tak cudzego wyczują, jak cudzego wyczują, to robią takowny krawal, że chnet wszyscy duma wiedzą, że gdosik ku chałupie idzie. A to była naisto prawda, bo wiele razy my do ciotki przyjechali, to liwy kuną leciały, a gorgon siory skrzydłami nas chciały bić. Dziuby otwierały, a syczały, jakby nas chciały pożyć i poszczypać. A wiele razy było tak, że z nie na zdaniu gąsior przyleciał, a poszczypał kogosik po życi albo po nodze, a to fez bolało. Potem ciotka se przykludziła psa, ale wiecie, on przez dzień nie miał moc roboty, bo chałupy wachowały liwy. Gdzie w nocy, jak już liwy poszły spać, do chlewa, mógł wachować całej gospodarki. Tuż ale przyszła jesień, liwy już były wielkucne, to ich trzeba było zabijać. Coś i ciotka zabili, a najszumniejszego gąsiora, a dwie liwy, co na wajcach siedziały, se niechała na ty pile. Wiela liwa zeżere obilo, kukurzyce, a ziemnioków z obiadu, to ciotka nie rachowali. Ale rachowali wiela przez cały rok te liwy odgoniły cudzych ludzi od chałupy. A wspominam se, że kieby nie ciotczynne liwy, to by się kupa dziołch małe kończyz nie wydało, bo przeca pierzi dawała babom na szkubaczki, co by miały na jesień co robić. A przeca mięso z liwy było tak dobre, że jak my go jedli, to my mieli masne gęby. Taki to było dobre. A jeszcze jak ciotka liwy zabili, to dycki wyrzazali to masne, stopili to, wloli do szklonki, a schowali do szpajski. Potem w zimie, jak dosi kucką, to się tym fetym mazało piersi. Dzisiaj już ciotki Chmielki nie ma. Liw już też nie ma kole ciotczynej chałupy, ale jak tam jadym, to sedycki wspominą na te białe wojoki, co maszerowały po groblach, a wachowały całej gospodarki.